Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, amahoro ya Kristo Yesu agaze imitima yanyu, agaze mu miryango yanyu, agaze mu byanyu. Ndabakunda ngene mura mukurikirana ibiganiro byacu, abadusengera, abadushigikira. Ubuntu n'amahoro biva kuri Kristo Yesu Mwami wacu bigwire mu mitima yanyu. Yesu abahezagire cyane. Tunezeranywe namwe kuri uyu munsi udasanzwe Imana yatwongeye. Dawudi yaravuze ngo uyu ni umunsi Uhoraho yaturemeye umunezero no guhimbagwa. Reka kwifurize ngo Umwami Yesu akunezeze kandi uhimbagwe. Umwami Yesu aguha umunezero no guhimbagwa. Yesu aguhezagire cyane. Dusangire rino jambo ryakoze ku mutima wanje, rivuga ngo ntimurushe mubana nanje n'isaha n'imwe. Reka dusome mu butumwa bwiza bwa Matayo, igice ca mirongo igice ca 36, igice ca 26, umurongo wa 36. Maze Yesu ashikana nabo ahantu hitwa Igetsemani, abwira abigishwa biwe ati: "Ba muricaye hano, mbanze nje hajya gusenga. Mba muricaye hano, mbanze nje harya gusenga." Arababwira ati: "Umutima wanje uri n'akabonge kagomba kunyica, bamarugumya aha, mubane maso, mube maso, mubane maso nanje, mubane maso nanje." Mukundwa, ndakwifurije kuba maso, ndakwifurije kuba maso. Ubere maso ibyo Imana yaguhaye, ubere maso umugisha Imana yagushize mu biganza. Hari igihe Imana igushira umugisha mu biganza, kubera kutaba maso ugasanga uragiye. Ubere maso urwo rugo rwiza Imana yaguhaye, ubere maso abo bana Imana yaguhaye, ubere maso urwo rwa, ubere maso ibyawe, ubere maso, kuko nutaba maso ukurusha inkomezi azaza, ukurusha inkomezi azaza. Umva, yunguruza imbere yabo gatoya, arubama, arasenga ati: "Data, asanga byoshoboka iki gikombe ikindengana, ariko ntibibe uko njewe ngomba, yamara bibe uko wowe ugomba." Agaruka ku bigishwa, asanga barasinziriye. Arabaza Petero ati: "Ubwo ntimurushe muba maso naje n'isaha n'imwe? Nimube maso musenge, ntimuje mu mwosha mabi. Umutima niwo ukunze, ariko umubiri ufite intege nke." Mube maso, ntimuje mu mosha mabi. Kuba maso kwawe kuzogutuma utaja mu mosha mabi. Umviriza rero, ndashaka tuvugane kuri uyu murongo uvuga ngo yunguruza imbere gatoya. Ndashaka ko wunguruza, ndashaka ko uva aho uri, ndashaka ko ahantu wari umaze imyaka myinshi, ndashaka gutera intambwe, wunguruza imbere gato. Nawe wunguriza imbere gatoya. Yunguruje imbere gato Umwami wacu, arubama, arasenga ati: "Data, asanga bizashoboka igikombe kindengana, ariko ntibibe uko ngomba, yamara bibe uko ugomba." Agaruka ku bigishwa, asanga barasinziriye. Arababaza ati: "Ubwo ntimurushe muba maso naje n'isaha n'imwe?" Nta n'isaha n'imwe. Bavandimwe, hari igihe dufata amasaha n'amasaha mu bindi. Urashobora kumara amasaha 3, amasaha 2, uri kurara akabumbu, uri kurasoma amakuru, uri kuravuga izindi nkuru, urakuraba utundi dukino, mugabo iminota, isaha imwe yo kubana n'Imana yarakunaniye. Umva, ndakugendera inama nziza, mukundwa uri kurankurikirana muri kino kiganiro cy'uyu munsi, ijambo ry'umunsi rya none. Basi raba iyo saha imwe Yesu yabwiye ba Petero: "Ntimurushe mubana nanjye n'isaha n'imwe." Ntitumara isaha, turashobora kumara amasaha 3, amasaha 2, amasaha 5 turi mu bindi, mugabo isaha imwe ugasanga yaratunaniye mu buzima bwacu. Ntimurushe mubana nanjye n'isaha n'imwe. Ndakwifurije ngo Imana ikongereze uburyo n'imbaraga zo gusenga. Bene data, abantu babaye maso hari ibyo babonye muri buno buzima. Ubuzima bwawe bwo kwiherera nibwo buzaguha imbaraga. Urakeneye ubuzima bwo kwiherera. Yesu yarafata ubuzima bwo kwiherera. Haleluya! Yesu buno buzima bwari ubwe, yarageze mu gihe kigoye, ariko ngo yubwiruze imbere gato. Haleluya! Ajanye na Petero, Petero atangira gusinzira. Hari igihe ubuzima bwacu, bene data, muzi ko hari igihe dusinzira no mu gihe kitari cyo gusinzira. Hari igihe Satani agutera itiro, ugasinzira, ukibagirwa ibigukikuje, ibiri iwanyu, ibiri mu muryango wawe. Ugasanga kuriyibagiza, pana kwibagirwa, sinobyita kwibagirwa. Hari igihe Satani akwibagiza ibintu, ukaronka umwanya wo gukora ibindi neza, ukaronka umwanya w'akazi keza kawe Imana yaguhaye ukagakora neza, ariko isaha ni imwe yo kubana n'Imana yarakunaniye, iminota 5, 10, 20 yo gusoma ijambo ry'Imana yarakunaniye. Umva, nimba ukeneye kubaho ubuzima buryoshye, bugwe neza, iga buno buzima. Ntimurushe mubana naje isaha n'imwe. Gira nawe basi dufatire ku isaha yose yavuze, tangirira kuri iyi saha. Ndazi neza ko uzova ku isaha imwe uje kuri 2, uje kuri 3. Hariho abandi uyu munsi bageze ku masaha 5 mbere yo gukora ibindi byose. Bashobora gutanga amasaha 5, amasaha 2, amasaha 3. Haleluya! Bamaso, kuko turi mu gihe kigoye, turi mu gihe kigoye, mukundwa, turi mu gihe kigoye. Hari ibyo wahaye umwanya mu buzima bwawe, warahaye ibindi umwanya ukwiye, ariko isaha imwe y'Imana yarakunaniye. Ntimurushe mubana nanje isaha n'imwe. Ndakwifurije ngo ube uhaguruke usenge, usenge. Hari ibyo tuzoronka kubera twasenze. Amen. Icete cya Filimoni. Filimoni yaranditse, Pawulo yamwandika ijambo ryiza, igice kimwe, umurongo wa 22, aravuga ngo: "Kandi n'ikindi, muntegurire indaro, kuko nizigiye yuko muzompabwa kubw'amasengesho yanyu." Hari icyo uzohabwa kubera kuba amaso kwawe, hari ibyo uzohabwa kubera isaha, iyo saha wabanye n'Imana. Haleluya! Hari ibyo uzohabwa. Pawulo abwira Timoteo: "Muntegurire indaro mudazi wanyu, ariko kandi ndazi ko muzompabwa kubw'amasengesho yanyu." Amasengesho yawe azoguha iki? Hari ibintu byinshi utaronse, utahawe kubera kutabana n'Umwami kwawe. Haleluya! Hari ibyo wabuze, hari ibyo udafise kubera kutabana n'Umwami kwawe. Ah, sifa kwa Yesu! Hari ibyo muzompabwa, muzompabwa. Pawulo ariko aravuga: "Muzompabwa kubwo gusenga kwanyu." Hari ibyo udafite kubera kudasenga, hari ibyo uzohabwa kubera amasengesho yanyu. Pawulo yabwiye Abakorosayi ijambo ryiza, yabandikiye Abakorosayi, yababwira igice cya kane ijambo ryiza. Kandi aribasomera umurongo wa 12. Abakorosayi yarababwiye ngo: "Epafura w'iwanyu, umugurano wa Kristo Yesu, arabatasha, yama bagwanira mu gusenga kwiwe." Haleluya! Yama bagwanira gusenga kwiwe. Umva, abandi gusenga kwabo, gusenga, bavandi, ni urugamba, kuko turagwana ni Satani n'abadayimoni be, ni urugamba. Epafura, umugurano wa Kristo Yesu, yama bagwanira mu gusenga kwiwe, avuga ngo, haleluya, akabagwanira ngo musenge mukwiye kugira ngo mushikame mutunganye rwose, mumenye neza mudakekeranye ibyo Imana igomba. Yama bagwanira mu gusenga kwe ngo mumenye ibyo Imana igomba. Ndabasengeye ngo Imana ya Data si Umwami wacu Yesu Kirisito abongereza inyota n'inzara. Bene Kora bararirimbye muri Zaburi ya 42, baravuga ngo: "Kurya impongo zihuzagizwa irondera imigezi, ni ku mutima wanje uhuzaguza kwifuza Mwami." Haleluya, haleluya! Yesu yabwiye ba Petero ngo: "Ntimurushe mubana mu maso ni isaha n'imwe." Ni isaha imwe irabananiye. Haleluya! Unguruza uva aho wari uri. Bamaso, mukundwa. Haleluya! Bamaso, bamaso, turi mu gihe cyo gusenga no gushaka Umwami wacu. Pawulo yabwiye Filimoni ngo: "Ndazi yuko muzompabwa kubw'amasengesho yanyu." Kubw'amasengesho yawe hari icyo uzohabwa. Kubw'iyo saha hari ibyo uzohabwa, kubw'iyo saha hari ibizohinduka, kubw'iyo saha hari ubuzima bwawe, ubw'abana bawe, ubw'urugo rwawe bizohinduka. Kubw'iyo saha hari imisozi izoriduka, kubw'iyo saha hari ubuzima buzohinduka. Tanga iyo saha nk'ikiguzi, uyitange. Haleluya! Bene Data, nawe utayitanze, hariho abandi bageze ku masaha 5, 6, hari abandi bageze ku masaha 8. Fata umwanya wo gusoma no kumviriza ibyanditswe. Kubera iki twumviriza ibindi bitari ijambo tukabiheza umwanya? Kubera iki tugaburiye ubuzima bwacu ibindi bitari ijambo ry'Imana? Fata umwanya wo kumviriza ijambo, fata umwanya wo kumedita ku byanditswe byera. Yesu aguhezagire kandi aguhe umugisha mwinshi, akuzuze umugisha w'amahoro. Reka dusengane nawe. Yesu, turakeneye kwegera imbere, turakeneye kuva aho turi. Ndasengeye umuntu uri kurankurikirana ngo umukure ahari, umukure ahari, arakeneye kwegera imbere mu gusenga. Yesu wabwiye ba Petero ngo: "Ntimurushe mubana maso n'isaha n'imwe." Mwami, turakeneye kuva kuri urwo rugendo rw'isaha imwe twegera imbere, uduhe kuba maso. Uduhe kubera amaso ibyacu. Yavuze ijambo ryiza. Pawulo yavuze ngo, yabwiye Filimoni ngo: "Muzompabwa kubw'amasengesho yanyu." Mwami, amasengesho yanje, amasengesho y'umuryango aricyo azoduheza. Urakoze, amasengesho yacu aricyo azaduha. Icyubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Yesu abahezagire. Mana, Mana.